IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Agtultuloy latta ti panagnato ti presyo dagiti produkto akas iti gasolina ken krudo. Para kadagiti Mannalon ti barangay Kasilyan, Bacarra, pilyan dalatta ti agtuloy a panagmula iti sandya, gapu ti mabalin daytoy a maimula ken maani iti amin na tiyempo ti dawen, kastamet iti nangatngato a panaglako daytoy. So, dapat epekto na kanya yung sir. Dakla sir. Kasi hindi ko 50 plus lang ka ti ko tatagot tapan ti 100 plus. So di may isang naggasto mi sir. Yung J8,000 nga nila ako yung sir, naparwar yung met lang yung tape. Bon sir. Damot napagkat basta ti alat bagas. Yung nuna bababa ko masarti, dati pa lang ang presyo ti petrolyo at ado ko mati. Oo na sir. Mga kulang ko sir. 80% ko matigipagkuhan sir. No, agtultuloy laing ti panaggato ti petrolyo sir, itultuloy laing kadin tanong ka tagpula when nagsara kayo ti sa bali pagsapulan. Tuloy milta sir tayo yung tinakaruwa mam. Sigun ken ni Eric Pagawisan, may nga agtaltalon ti sandya, uray pa'y ang nagdoble ti presyo dagiti kasapulan para iti panagmula, itultuloy dalatta daytoy a trabaho, ta isu ti nakasanayan da. Kadwak ni Jed Asuncion para iti IFM News, Idol Trainee Reporter Gail Pajarillo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. Lokal.